السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ihi ass-agi ad wen-d-xedmeɣ tamsirt aẓar n wawal. Aẓar n wawal d ayen umi neqqar la racine du mot. Ihi awalen yezdi uẓar. Aẓar, acu-t uẓar? Aẓar d targalt neɣ d tirgalin iɣef yebna wawal. Iwakken ad d-naf aẓar-is, ilaq ad nuɣal ɣer ufeggag-ines agejdan, neɣ le radical principal. Amyag di talɣa taḥerfit. Dagini, acu talɣa taḥerfit? Dagini neqqar la forme simple du verbe. Ihi dagini, am akken i nezmer ad d-nessuddem akk awalen i izemren ad d-kken seg-s. Imir, ad nekkes tirgalin i ten-yezdin neɣ i ten-icerken. Amedya dagini, acu yebɣa ad d-yini dagini? Tusma, ma nebɣa ad d-nekkes aẓar n wawal, ad d-nekkes, nexdem awalen, ad nsuddem awalen deg wawal-nni. Ad d-nekkes awalen yettemcabin, awalen yettemcabin, neɣ amedya dagini, nesɛa lmed, nelmed, amedya almad, ad d-nsuffeɣ deg-s aselmad, ad d-nsuffeɣ almud, ad d-nsuffeɣ aselmed, ad d-nsuffeɣ anelmad. Ihi dagini, yeshel akken ad d-nekkes aẓar. Aẓar, ad nwali tirgalin icerken, tirgalin yellan deg ma nwali awalen-agi, ad naf la, ma akked dda i d-iɛawden deg wawalen-agi. Ihi dagini, lmed d wagi i d aẓar-is. La, ma akked dda i d aẓar. Amek i t-id-nufa? Nwala akk awalen-agi, nwala la akked ma akked dda i d-iɛawden, yal awal yesɛa-ten. Naf yesɛa yal awal, naf yesɛa la, ma akked dda. Ihi d wagi i d aẓar-is. Seg yiwen n uẓar yezmer ad d-naf aṭas n wawalen. Ur llin ara d yiwet n twacult. Zeɛma, dagini acu yebɣa ad d-yini dagi? Yebɣa ad d-yini dagi iles akked ullis akked tulsa akked tilist. Dagini, awalen-agi ttemcabin, ccɣel tirgalin-nsen kifkif-iten, ma d lmeɛna-nsen mačči kifkif. Iles d llisan, ullis d lḥikaya, neɣ tullist, lḥikaya, tulsa d liɛada, tilist d lḥudud. Ṣafi, ma nwali llisan, lḥudud, lḥikaya, liɛada, ur cukk ur sɛan ara acu ten-icerken. Ihi ṣafi dagini, amek ara d-naf aẓar n wawal? Tura wen-d-nniɣ dagi amek ara d-naf aẓar n wawal. Nesɛa tarrayt, nesɛa mi ara yili wawal d amyag. Tazwara, mi ara yili wawal d amyag, amek ara d-naf aẓar-is? Ihi, ad nwali awal-nni, ma d amyag neɣ d isem. Qbel ad nwali ma d amyag neɣ d isem, sin akin ad neḍfer tarrayt-agi. Nesɛa aẓar d amyag. Dagi mi ara yili uẓar d amyag, amek ara nexdem akken ad d-nsuffeɣ aẓar? Aẓar n wawal-nni, aẓar n umyag-nni. Ihi, ad t-nerr, tazwara ad t-nerr ɣer talɣa taḥerfit. Amedya, ad d-fken amyag yuzzel, talɣa taḥerfit-ines azzel. Yuḍen, talɣa taḥerfit-ines aḍen. Ihi, acu ad nexdem? Ad nerr ɣer talɣa taḥerfit. Umbeɛd ad nekkes talɣa tasuddimt, ma tella. Acu mi neqqar talɣa tasuddimt? Ma yili yesɛa aswaɣ, neɣ amyaɣ, neɣ attwaɣ. Amedya ad d-nini yettwajreḥ, yettwajreḥ. Ad nekkes yettwanni, ad nekkes ttwanni, axaṭer ttwanni d talɣa n uttwaɣ. Neɣ myexbacen, amedya myexbacen, ad nekkes mya-nni, ad iqqim xbec, ad iqqim umyag xbec. Ihi dagini, ṣafi dagi ad nekkes talɣa tasuddimt, umbeɛd ad nekkes tiɣra, tiɣra, tiɣra nesɛa aɣra, iɣri, uɣru, ilem. Tigi d tiɣra, ma yella llant deg umyag-nni ad tent-nekkes. Umbeɛd acu ad nernu nexdem? Ad nekkes tussda. Tussda, acu ma neqqar tussda? Tussda ma yili awal iɛawed-d, neɣ targalt tɛawed-d, amedya dagini ad nekkes sin n ka, donc ad nekkes yiwen, ihi ad nekkes tussda, ad neǧǧ kan yiwen usekkil, ad neǧǧ kan yiwen usekkil d deg wayen i d-iɛawden di tussda-nni, ad neǧǧ kan yiwen usekkil deg-s. Ad naru tirgalin i d-yeqqimen s usekkil ameqqran. Ihi dagini, ayen i d-yeqqimen ṣafi d winna i d aẓar. Amedya dagi fkiɣ-awen-d amedya yeddukkel. Ihi yeddukkel, nenna-d acu ara nexdem. D amezwaru, ad nekkes talɣa, ad t-nerr ɣer talɣa taḥerfit-ines. Talɣa taḥerfit-ines yeddukkel d ddukkel. Umbeɛd ad kkseɣ tiɣra. Tiɣra dagini acu yesɛa? Yesɛa uɣrug, yesɛa ilem. Ihi ad ten-kkseɣ. Umbeɛd ad kkseɣ tussda. Tussda dagi yesɛa sin n da, sin n ka. Ihi ad kkseɣ yiwen n da, ad rnuɣ yiwen n ka. Ad ɣ-d-iqqim da, ka akked la. Umbeɛd ad aruɣ tirgalin s usekkil ameqqran. Da, ka, la. Ihi d wagini i d aẓar. D aẓar n umyag ddukkel. D aẓar n umyag yeddukkel. Ihi, fkiɣ-awen-d amedya nniḍen, yettwet, yettwet dagi yesɛa talɣa n ttwa, yettwet. Ihi talɣa taḥerfit-ines d wwet. Ad nekkes talɣa tasuddimt yett, yellan d attwaɣ. Ad kkseɣ tiɣra. Ad kkseɣ tiɣra ilem. Ad aruɣ s usekkil ameqqran wa akked ta, ad d-iqqim wa akked ta, ihi d wagi d aẓar n yettwet. Tura ma yili wawal d isem, ma yili wawal d isem, acu ara nexdem? Ma nesɛa amyag ansa d-yettwasuddem, yeshel. C'est-à-dire ad neḍfer amek akka d-nufa aẓar deg umyag. Amek i d-nekkes aẓar deg umyag. Tusma awal-nni ad nekkes amyag-ines, umbeɛd ad neḍfer tarrayt-agi. Ma yella mačči d amyag, c'est-à-dire imir ad neḍfer tarrayt n umyag, iwakken ad naf aẓar. Amedya dagi fkiɣ-awen-d amedya. Amedya anelmed. Anelmed yesɛa amyag lmed. Anekruf yesɛa amyag kref. Amejjay yesɛa amyag jji. Ihi dagini ad neḍfer kan tinna n umyag, dagi acu ad nekkes, ad nekkes kan ilem, ad d-iqqim la, ma akked dda. Dagi daɣen ad nekkes kan ilem, ad d-iqqim kref. Dagi jji ad nekkes tussda, ad nernu tiɣra i. Nernu iɣri. Ad nernu nekkes iɣri. Acu d-mazal? Ma yella isem-nni ur yesɛi ara amyag, ma yella ur nezmir ara ad nekkes deg-s amyag, ansa i d-yettwakkes, acu ara nexdem? Ad t-nerr ɣer wasuf amalay addad ilelli. Cfut ɣef wayagi. Ihi ma yella awal-nni ur yesɛi ara amyag, amek ara nexdem? Ad t-nerr ɣer wasuf amalay addad ilelli. Syin akkin ad nekkes tiɣra d tussda. Ihi dagini, amedya dagi, fkiɣ-awen-d tixxamin. Tixxamin, ur nezmir ad nessufeɣ deg-s amyag. Ṣafi, amek ara d-naf aẓar-is? Nenna-d ad t-nerr ɣer wasuf. Asuf ad ɣ-d-iffeɣ taxxamt. Meɛna taxxamt dagini d unti, donc nnan-aneɣ-d ilaq amalay. Donc ad t-nerr, ad d-nini axxam. Addad ilelli dɣa d axxam, mačči waxxam neɣ uxxam. Ihi ṣafi, ad d-nini axxam. Acu ara nexdem nniḍen? Ad nekkes tiɣra. Ad nekkes tiɣra, tiɣra dagini acu d tiɣra yellan? Yella a, yella a. Ṣafi, ad tent-nekkes. Ad ɣ-d-iqqim sin n xa akked yiwen n ma. Acu ara nernu nexdem? Ad nekkes tussda. Nesɛa sin n xa. Ṣafi, ad nekkes tussda, ad nekkes yiwen n xa. Ad ɣ-d-iqqim kan xa akked ma. Ihi d wagi d aẓar n wawal tixxamin. Amedya wis sin, fkiɣ-awen-d irgazen. Irgazen, nenna-d ad d-nsuffeɣ isem amalay asuf addad ilelli. Donc, isem amalay irgazen, isem amalay asuf argaz. Addad ilelli dɣa argaz, mačči urgaz. Ṣafi, dagi acu ara nexdem? Ad nekkes tiɣra a akked a. Dɣa ad tent-nekkes, ad ɣ-d-iqqim ra, gya akked za. Ihi, wagini i d aẓar. Isekkilen i d-yeqqimen, ad ten-naru s usekkil ameqqran, atan ra, ra, gya, za, wagini d aẓar n wawal yergazen neɣ irgazen. Ihi, ssarameɣ d ayen i wen-d-yusan yeshel, kunwi ɛerḍet amek ara txedmem imedyaten deg uxxam. Imi s imedyaten ad tfehmem aṭas. Ḍefret kan amek akka wen-d-nniɣ, amek ara d-tafem aẓar. Ncallah d ayen i wen-d-yasen yeshel. Ur tettut ara, partajiyet les vidéos-agi, u ma tesɛam isteqsiyen, ceggɛet-iyi-d les commentaires, ncallah. Akka ihi, ssarameɣ-awen tameddit igerrzen.